Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, muiyó gom así. Onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttu onorár muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 5 tarík Októbor 2024, aijjar hóbor óilde foila sátot Arkanot asé dé Rohingyar nojuwan ókkole Mog bagiye dóri dóri lizar gorí dé híin, odda fara fara góli zulum gorí dé híin, ar fara háli gorí Briticor mare lizai thiañ hamar dé híin, ar ze niki Bangladecót asé dé Rohingya híinor babote Malaysia da Bangladecor hókumotor dormiyani mocora ar UNHCR or mocora ar APBN or torfóttun Rohingya koumor uore zulum gorí dé híinor babote yó hoiyum buli acá gorí. Ze niki Arkanor mare Mog bagiye asé dé hítara military ttún azad goijjé buli hoi, tara kobza gorí félaiye buli hoiyóre ze niki town ókkol ehón asé, híinor mare Mog bagiye beca beci Rohingya koum ze niki besara asé, ítarar uore beca beci zulum ottacari ókkol gorér, hás gorí mosjid modorosa ze niki asé, híinore Mog bagiye beca beci beizzoti gorér, dormor uore attack gorér dé Rohingya koumottún guccá uçé né no uçé yián saibólla ar endilla e hátkana matilé ítarare dé hótom goríbolla buliyóre kucíc gorér. Ziyán niki Butidong town asé yiánor mare zeén Mog bagi ókkol asé ítara Butidongor town Athuengar de Ouzu Hoiyong loi ze niki diyan fara asé, híinor mare 4 tarík Októbor 2024 or din endilla Rohingya ókkol dóriyóre kidnap gorí loi giyé goi dé yiánore hóbor fa giyé. Ar Mog bagi zeén asé hítara endilla furafuri uniform fidiyóre átiyar furafur loiyóre farar mare ziyán niki Athuengar de Ouzu asé yiánor mare góille, góliyóre fottí gór gór cek goijjé ar farailla ókkolore endilla dómki di diyóre dhoilla bodhoilla saik gorí ottacari ókkol goijjé ar tara farar mare aiyóre fottí gór gór endilla indu sarang dóra cek goijjé, baade dhoilla bodhoilla torika loiyóre mara dóra goijjé, tarare endilla gulir funda loiyóre maijjé ar laçi loiyóre yó fitsai fitsai endilla maijjé dé asé. Ar Mog bagi aró order giyé dé, ze niki Hoiyong loi fara asé, híinor mare tuáñrattún góror gira, ze niki zoli thiañra asé dé, híinore tuli félo. Ar tuáñrar eçé oforiso manúic baade hóraf manúic góille, yáni átiyar dóijje dé fathi ókkol tuáñrar farar mare góille, yiánolla añárattún tuáñrar fara saik gora forer, eén hoiyóre bana di noiya zulum goríbolla buliyóre Mog bagiye farar mare fottí gór gór saik gorédde yiánor yó hóbor fa giyé, kintu Rohingya ókkole hoódde añárar fara ókkolor mare, gór ókkolor mare, oforiso manúic, hóraf manúic, átiyar dóijje dé fathi honikka nái, híin ekkán Mog bagir noiya zulum goríbar endilla rasta banadde, eén hoiyóre yó Rohingya ókkole hoódde yiánor yó zana zar, ar beca diya Rohingyare ek farattún arek fara zaito no de dé yiánor yó zana giyé, ar héndilla faijja ókkol asé dé hítarare toitta laráittún besara óiyoré hoddinor gór banaiyé dé híinoré dá hótom goríbolla Mog bagiye kucíc gorér buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara bola zuri kobza goríyoré Ruáingga ókkolóre endilla Mog bagir mare golar ar kessú oinno decór mare zaibou óilla thiañ loi loiyóre endilla modot ókkol gorér, rastar mare nizai no faille tarare dóri militarir mare bola zuri golai feledde, yián ori yó dahá za. Kiyólla hoilé goto hailla yó Butidongot Mog bagir dá ARSA r dormiyani mare endilla mukabela uggúa zobordost óiye, furafuri detail no fonor zoriya onorar muntu házir gora no zar. Ehá inor uore muthi gorí Mog bagiye ARSA-r member ókkol ar oinno átiyar dóijje de party ókkol e tuáñrar góre góre, tuáñrar farar mazé asé en hoiyóre hoór, kintu faijja ókkole hoódde tuáñrattún ARSA-re tuwa fordó de gile murad zona, tará asé de zaga ín omar zona, tuáñra zaiyóre marogói, beçain óile. Eçé din niki beçiyain gura fuain bura manúic asé, íne tuáñrare ki goijjé en hoiyóre yó endilla sual gorédde yiánoré dahá. Ehá Mog bagi ziín niki asé, itará Butidong toónoré kobza gorónor baade ziín niki gura fuain, yáni 14 bosóror nise edde no basiyóre tarár military training dibolla buliyóre hás gorí tará endilla bola zuri lizar goi dhoilla bodhoilla kes ókkol bazaiyóre óiya noiya elzam ókkol lagai Butidongottún kanunor baáre 3000 foijjonto dóriyóre ehón beca beci mara dóra gorér. Ar bura suluk ókkol gorér hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar endilla honó hosúri sára dóriyóre bura suluk ókkol, beca beci zulum ottasari ókkol gorédde híinor hóbor ókkol zaniyóre beca diya nojuwan fuain hás goríyóre nizor fuain góttun bair gorí de, tuáñra de ufútain zikká foñt dekó, ikká zogói en hoiyóre bair gorí donor zoriya Mog bagir ar hodún membar ókkole híinoré mouka faiyóre tará dalali goríyóre Ruáingga ókkolóre oinno mikká lizaibóilla kucíc gorér. Butidongottún házar házar Ruáingga ókkol ziín niki toitta besára boni giyé goi hítararé Malaysia yáto oinno decót mari lizaibóilla Mog bagiye endilla toiyari goijjé, zendilla niki Oktoboror 2 tarikká ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara endilla oinno decót mari zaibóilla buliyóre hás gorí ziín niki military council asé hítara bút loiyóre Ruáingga ókkol zargói de hítararé dóriyóre wafes Aikkafor uzu foóñsai diyé. Hítararé doriyar rasta loiyóre oinno mikká zaito no de. Ar motto Mog bagi ziín niki asé hítara Kunajuwengor héçe amotto bút loiyóre ziín niki 200 foijjonto Ruáingga zar, ítararé ziín niki Bormar nevi ókkol asé, ítara dóriyóre wafes de feçai de, ítararé arekbar dalali goríyóre oinno mikká de feçai. Endilla ziín Mog bagi ókkol, fuaza ókkol asé, ítara endilla Kunajuweng toónottún Yengung foijjonto de feçai de óite gile, endilla beca beci hodún thiañ ókkol loi fore hoiyum, ziín niki Ruáingga 240 zon asé, ítararé Bormar military ye dóriyóre wafes durai diyé de, ítararé arekbar loiyóre Kunajuwengottún baade Yengung foijjonto foóñsaibolla endilla Mog bagiye entezam gorér. Ar hóbor mutabek Butidongottún hom az hom 4000-ottú 5000 foijjonto Ruáingga ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara dóriyóre oinno decót mare fargaraiyé, endilla fargarar eddók rasta mare oinno PDF or adot beca beci asé, ar Moimpini endilla Cempini ókkolot mariyó beca beci Ruáingga ókkol dalalor átot mare ehón zulum ottasari ókkolot mare asé. Ar honó uggwá maincóttun Yengungottún endilla Yengung foijjonto za fordó óite gile ziín niki dalal ókkol asé, ítara Mog bagir dalal ókkole, arekbar ziín niki PDF or dalal ókkol asé, ítarar átot de, ar Mog bagir loi tara milla de hísabe tara endilla aza gora rasta íba uggwá road raikké, amotto Yengungottú Thailandot mari za fordó óite gile, arekbar héndilla Thailandottú Malaysiat tuli za fordó óite gile, endilla endilla tara zaga zaga dalal ókkol Mog bagiye banaiyóre raikké. Ehá Butidongottún Kunajuwengot mare zadde óite gile 5 lakottún yáto 10 lak thiañ Mog bagire diya foré. Amotto Kunajuwengottún Yengung, Thailand foijjonto za fordó óite gile manúic ekzonor fisé 100 lak thiañ diya foré. Ehá Thailandottún Malaysia foijjonto za fordó óite gile 10 lak thiañ Borma thiañ diya foré. Kula hale uggwá manúic Butidongottún Malaysia foijjonto zadde óite gile 120 lak thiañ foijjonto Mog bagire diya foré. Yiántu hoek dinor mare ziín niki Mog bagi ókkol asé, hítarar ziín niki tabbe ókkol Ruáingga buli hoi samberaiya asé, itarálloi miliyóre dhoilla bodhoilla rasta ókkol banaiyóre, endilla Ruáingga ókkolóre oinno decót mari lizaibólla buliyóre toiyari ókkol gorér, aró Mog bagittún faida der, Ruáingga ókkolóre háli goríbolla tará thiañ yó far, ar di nojuwan fuain ókkol asé, hítara Arkanottún cántir saáte dhoilla bodhoilla torika loiyóre bair gorí di farer, yáni ek mara loiyóre dui moot bone, yáni ki laçíyo no báñgok, háfo morok, háfo morok, laçíyo no báñgok, e torika loiyóre Mog bagiye zibá niki dalalir ham asé, ibáre goré. Ar fúañti fúañti ítararé óde thebelet ó dedde, endilla bica bici asé, ar di niki dalali ham gorá asé, ibá uggúa duniya thíyar uggúa kanun ammare dhoóñr ekkán kraim, ibáre duniyattún dóriyóre endilla kanuni torika loiyóre ekcon loonnan zoruri aigiyé. Ehá ódode ze niki Mog bagi ókkol asé, hítara endilla oinno mikká zadde Ruáingga ze niki asé, hítarare fotóttun oinno mikká no nizaiyóre, Mog bagir bútore golaiyóre training ókkol bala zuri diyabar buli hoi, endilla Mogor hóbor ókkolor mari yó lekédde dahá za. Ogostor dusára haftar mari Arkanottún endilla, yáni Yangon, Mandalay, baade Malaysia, Thailand, ikkár uzu zargói de endilla Ruáingga 55 zon foijjonto, ze niki Mog bagir sáiggor de get asé, inor muúntu foronor baade ze niki Mog bagi ókkol asé, ítara dóri felaiyé, ettún endilla kessú eri diye, ar kessúre rakíyore bola zuri training ókkol der hoódde, yiánor yó zana giyé, ar ze niki dóijje héçe 15 bosór no fura de héndilla gura fuain ókkol asé, ar nojuwan fuain, beçiyain, héndilla gura fuain ó beca beci héndilla asé, zinor niki bola zuri training ókkol dibolla buliyóre héndilla pressure der buli hoi, tarar family torfottún hoiyé buli hoi, ziba niki Western News asé, Mogor ibá mari likké. Ar dinor niki dóriyóre raikké héndilla hóbor mutabek tarar party mare 55 zon Mog bagiye dóijje. Ar diyan niki Miyo Thon asé de híyanottún diyan gari loiyóre solaiyóre zadde eri. 12 tarikká ziyan niki Eng Thon asé híyanor mare foóñicce, baade 14 tarikká Eng Thonor mare toitta tíyaiyé, baade 14 tarikká binna sóore endilla sóbor goríyore ziyán niki Mog bagir get asé sáiggor de, yíanor mare endilla sáiggor zede héçe tarare loponor baade diba niki Miyo Nomu asé, íte aiyóre ze niki yek kor óci umu ókkol asé, ítara loi dá miliyóre, tarar family loiyóre endilla hotábattara hoó diyóre, tarare arekbar endilla wapes ziyán niki Noba One side eda asé, yíanor uzu loi giyé goi hoódde, yíanor yó zana giyé, ar zendara niki dóra foijje ítara alok alok thonottún endilla, Miyottún, Coktottún, Punajuengottún, Ratidongottún, baade Budidongottún endilla alok alok zaga ókkolottún Ruáingga ókkolore dalal ókkolore endilla oinno mikká foóñsaibolla thiañ háiyore gorór hoódde, yíanor yó zana giyé, ar diyan niki Noba One diyan niki asé, yíanor mare endilla ze niki family ókkol asé, ítara zaiyóre endilla malumat goríyo no fare, taralloi hotábattara hoitó no de, tarar halot hondilla asé, inor babote hono hotá nai, endilla 55 zonottún no zon eri diyé, kiyólla eri diyé de en goddó de gile no zon hítarar family ttún ekzon ekzon endilla Mog bagir mare asé de yíanolla buliyóre eri diyé hoódde, yíanor yó zana giyé, ar de niki Mog bagi ókkol asé, ítara noiya fuain ókkol héndilla goríyore golaibolla buliyóre, hás gorí Miyo Thonor, Kattaitor, Yuataiki, Welle, Kuasung, Lekha, baade Gubitong, Ausimong, Yuama Pieng, baade Tayinta Pieng, Chaya, Pokto, baade Aikap, Ratidong, Budidong, de niki asé, inor alok alok endilla Mog bagir zimmadar ókkol asé de hítarar héçe foóñsai diyóre tarare training ókkol diyabar ar gura fuaindor maá de héndilla asé de ítarare kengori training dibo, ítarare bair gori donnan beca beci zoruri. Ar tara monca mozin hono tara training dedde no, ze niki tara bola zuriyore 50 zon hañse hañse ze niki Ruáingga ókkol dóriyore training diyabar inore eri donnan zoruri. Ar ze niki bola zuri training dibolla kucíc gorer, hás goríyore, ze niki dalal ókkol asé, hítarar góror mare sáiggor zede héçe thiañ yó 1000 lak thiañ faiyé buli hoiyóre Mog bagir torfottún hoiyé de, yíanor yó hóbor faa giyé, aró héndilla oinno zaga ókkolattún hás goríyore nojuwan fuain 250 zon foijjonto dóriyóre rakí diyé, ar hítara yó endilla Malaysiar uzu zaibolla dalal ókkolore thiañ diyé, garittún dóra foijjé hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, hás goríyóre zettót mare Arkanor mare Ruáingga ókkolor honó cánti nái. Ruáinggar nojuwan ókkol hoódde añára eçé ki goríyum, eçé tákile mara háiyum, yiánolla ze kessú asé kessú besiyóre Mog bagire diyé oinno decót mare zaigói. Eén hoiyóre Ruáingga ókkole Arkanore háli gorí der, Mog bagittún mara yó noforer, ar thiañ yó far, Ruáingga ókkolore Arkan háli gorí dibolla hoó yó noforer, tará kúci yó kúci Mog bagire thiañ di nizor jan basaibólla oinno mikká dar gorí yiánore dahá zar buli hoiyóre endilla Ruáingga ókkole hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mongdor mare Ruáingga ókkol asé, itarar yó héndilla Mog bagiye héndilla sádoron guragara fuain inore dá dóriyóre lizargói hoódde yiánor yó zana giyé, ziyán niki Mongdor Colega, baade Taiye ó, baade Ucinca, Manglaji ziín niki asé, inottún háñdinna 7 baze lóti binna 6 baze wan foijjonto niyoli nofaribó buli hoiyóre Mog bagiye order diyé de diyé, baade maik loi elan gorí goríyóre héndilla hoi diyé, baade góttu no niyolibolla buli hoiyóre order diyé de héndilla ziín niki no mane ítarar yó héndilla action lodde héndilla dahá zar, háñdinna niyoli de ítarare dóriyóre beca beci sáza ókkol der, gorom faní dhaler de yiánor dá dahá zar. Héndilla goto Oktoboror 2 tarikká háñdinna 5-6 baze ziyán niki Céyó Fiyam buli hoiyóre fara asé yiánottún duwá Ruáinggar fua farar héndilla uttor dháki, ziyán niki far zaga asé, faror uzu héndilla guru híkka uiththé goi de, hétolla guru tuaitó giyé de héçe ar wapes no aiyé de yiánor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla faror uore ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar sakké ókkol asé, ar hítara ítarare lof faiyóre dóriyóre rakí diyé de, eén hoiyóre faralli ókkole hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Mog ókkol asé, hítara raitta niyoli nofaribó buli order donor baade ziín niki Mog ókkol asé, ítara niyoli fare, héndilla raitta ziín niki beng dóre fán goríyóre Ruáinggar fara ókkolor mare aiyóre, héndilla góror zal ókkol baade héndilla góror guru sóol ziín kura ókkol asé, iínoré sur gorí sur gorí yó lizagói, ar híinoré Mog bagir átor mare bisar dilé yó honókka dá bisar nogoré buli hoiyóre yó Ruáingga ókkole hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Bangladecór mare Ruáingga ókkol asé, ítara yó zaibar honó alamot nái. Ar Ruáinggar mamela cúde bana Bangladecór zimmadari no, intarnecenalor zimmadari de. Yiánolla Ruáinggar mamelare héndilla hás goríyóre ASEAN decór turu Malaysiar torfóttun modot goríbolla, zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim hoóde íba Bangladecór mare sófor giyé de héçe, zibá niki Bangladecór Chief Advisor Professor Muhammad Yunus hoóde íbar loi dol óiye de héçe hás gorí mocora Ruáinggar mamelar babote goijjé. Ar zibá niki Doctor Yunus asé, íbar torfóttun hoóde duniya thíyar torfóttun hás gorí Ruáingga koumor uzu báfonna zoruri, kiyólla hoilé Ruáingga koum hoóde íba ehón uggúa bothónola thaim boumot dóil óigiyoi goi, honó thaimot mare fáçile fáçit fare. Yiánolla buliyóre héndilla joldittú joldi yiánor uore sóiyi action lonan zoruri buli hoiyóre yó óiye. Ar international community r torfóttun Ruáinggar solution or hotá sóiyi goríyóre thaimor uore niyala foribó. Ar problem yián de asé Bangladecór átot, kintu international community ttún joldittú joldi gorá foribó. Ar añárar abas nitti tulát tákiyó Malaysia yó añáráre support goríbo. Ar añára héndilla hon thaimot óibo de hín entezar gorí no faijjum, añárattún hámaká mamela yián hál goríbolla buliyóre óit fare de torika hínoré estemal gorá foribó buli hoi Doctor Yunusor torfóttun hoiyé. Ar híbar torfóttun hoódde Ruáinggar mamela hás goríyóre Malaysia loi yó mocora goijjé de héçe Malaysia yó héndilla Bangladecór fúañti modot goríbo. Ar Malaysia mare yó héndilla Ruáingga ókkolor mamela híin ó ódode duní decór mamela dilla, yiánolla buliyóre duní dece hás gorí mili zuliyóre ham goríbo buli hoiyóre yó hoiyé. Ar Ruáinggar mamela mare añára ekkán honó ekkán solution saá foribó. Ar aiyédde 2025 mare ASEAN decór chairman óibo de hísabe Malaysia ye sóiyi abas ekkán tulíbo. Ar ziín niki Ruáingga Bangladecót asé, fottí bosór 32,000 foijjonto Ruáingga noiya boner, ar noiya boner de hín fottí din hás goríyóre Ruáingga 400 yáto 500 Bormar zulumor zoriya Bangladecor héçe golodde asé, yiánolla buliyóre Rohingyar maa bolarore añára beca beci sintat así. Ar dinne ki noiya generation or ibá uggwá generation gap boni zaibo, ítara leká fora, am hozzo, ítaralla yó beca beci muckilati halot future or mazé samna gora foribo de yiánolla buliyóre beggúnottú mili zuliyóre maa bola inore hál goronnan zoruri buli hoi, hoiyé de yiánor yó zanai. Ar dinne ki Bangladecor mazé Rohingya ókkol asé, hítarare din bodin zinne ki ARSA gunda ókkol asé, ítara ek dinor mazé duizon, ekzon héndilla fottí din APBn fulicor dinne ki security asé, ítara security dedde hítara saisi tiyóre maredde híanolla buliyóre beca beci Rohingya ókkole bordac gorí no fariyóre kemor mazé, rastar mazé aiyóre hókumotor torfottún bisar sar ar Rohingya koumore protection dibolla buliyóre hás gorí guzori guzori hañdi hañdi dorhas goredde héndilla video ókkol tara demonstration goredde yiánor yó dahá zar. Kiyólla endilla hótora ítara demonstration fulicor hélaf goille tarare mari félaibo de yián zanileyó nizor janor forba no goríyore moille kuáñti moriyum en hoi beggúne bunda badi niyoli. Endilla zinne ki ARSA gunda ókkolor da zene APBn fulic asé, ítarar torfottún endilla beca beci zulum ottacari goredde hínor hélaf endilla demonstration ókkol gorer. Ar bala bala elomdar ókkol, bala bala moloi ókkol, ar bekosur ustad ókkol endilla mari féler buli hoiyóre yó hoór. Ar dinne ki tara sañti no dibo, ar tara dinne ki zulum goredde hínor abas tuler, ítarare sai saiyóre mari féledde yiánor yó zana giyé. Ar héndilla añára goridde hín sóiyi no, añára héndilla maridde nái héen goríyo zen tara marer hín tara halot video só héndilla dahá zadde yiánor yó dahá zar. Ar zinne ki Bangladecor hókumot asé, ítarare dinne ki ARSA ókkol asé, ítara buzáiye de hondilla hoilé duniyattú hudun héndilla Bangladecor mazé security de héndilla intezam asé de héçe. Kemor mazé endilla hóraf mamela óiye de híanolla buliyóre ARSA re Bangladecor hókumote estemal gorí ARSA re saf goijjé. Baade ARSA re saf goronor baade ehón ARSA ye Bangladecor hókumotor hoódde añárattún fuain beci asé, héen hoónor zoriya endilla añárar fuain dinne ki asé, añárar átot nái, keme keme supply gorí félaiye, kintu ehón dhakir ba nuaiyé de híanolla buliyóre añára ítarare dola gorí reng goiyé de héçe, ítarar fuain ítara dola gorér buli hoór, zinne ki APBn fulic asé, ítarare yó modot goríbolla hókumotor torfottún eri diya mikká ma rakkíl de hísabe hókumote yó zane de ítarar fuain dóredde, kintu ehón reality ókkol de hókumote ítara sai sitiyóre zettót mazé manúic nái, hókumotor hoiyé de híanor izzot rakíbolla óile Rohingya ókkolore dahaiti gorí, bolazugi gorí, endilla kidnap gorí dóri dóri lizaiyóre añárattún fos asé héen hoi daháibolla buliyóre endilla kucíc goilleyó zinne ki Bangladecor kessú media ókkole ótfar, kintu zinne ki media ókkol thiañ diyóre ARSA solar iíne no, sóiyi media hudun Bangladecor fosón goredde endilla hudun media zin asé, ítarar torfottún hínore reveal goredde endilla yó dahá za. Ar zibá niki UNHCR or torfottún hás goríyore zimmadar ókkol asé, ítara loiyóre, APBn fulic loiyóre hás gorí goto hailla uggwá mocora soille de yiánor yó dahá giyé. Ar mocora soille de héçe zinne ki Bangladecor APBn fulic asé, Cox's Bazar DGP zibá niki asé, ibá loiyóre UNHCR or dormiyani mazé uggwá hás goríyore mocora óiye de héçe Rohingyar kemor mazé zinne ki security management asé, inor babote mocora goijjé. Ar zibá niki Cox's Bazaror DIG Shizim buli hoiyóre asé, ibá loiyóre endilla UNHCR or zimmadaror dormiyani mazé mocora óiye, ar community based policing zibá niki asé, ibá loiyóre ham goríbolla kucíc goredde héçe. Endilla ARSA ókkolore gólaiye héen goddé de gile, ibá community based police héen hoiyóre APBn fulic yó juab di faribán, tara hudun endilla rasta banaiyó raikké, hókumotore juab di faribán endilla rasta banaiyóre raikké de yiánore dahá zar, kintu zinne ki Rohingya koumor uore kotol amor inottún basi zaibolla ítara rasta rasta step by step banaiyóre raikké de yiánolla buliyóre Rohingya ókkolottún héndilla beca beci duk tokolif loi, beca beci muckilati halot loi samna gora foribo. Ar héndilla ARSA r member ókkol buli hoiyóre kemot aiyé de hítarare héndilla mara dóra gore, kintu zinne ki Arkanor bútore Rohingya ókkol hás goríyore nizor hókolla mehénnot gorer hítara, e Mog zalem asé de hítara loi din bodin mukabela ókkol goríyore nizor hókor bodola lodde yiánor yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé fúañti saité mone hoó de óile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.